isa'y ininghadenin kamurawayan. Siya ang kagurangnan, Diyos na makakamhan. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan kan simbahan. Malaog ang hadenin kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Pag-unahon ang nadigdig sa satuya, panong pagkamuo asin pagkaherap. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan kan simbahan. Malaog ang hadenin kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan kan simbahan. Malaog ang hadenin kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Si isa'y ininghadenin
Diyos, marahay na aga po sa inyong mga tugang. Ngunyan ang mga Kristiyano, nagseselebrar kan Domingo nin Pasyon. Si Heso Kristo naglaog, daraan kapangganahan sa saiyang sadiring syudad, tanganing tapuson ang saiyang misyon bilang Mesiyas. Magtios, magadan, asin mabuhay liwat. An maugmang paglaog na pinagsisilibrar sa pagpuon kan Semana Santa, nagpapamati nin tulong bagay, an sa iyang pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat. An sa iyang pagkagadan, bakong kadaugan, kundi sarong kapangganahan. An mga agi-agi kan buhay ni Jesus digdi sa ibabaw nin daga, iyo ang pag-utob kan plano nin kaligtasan. Dapat magkaigwaman lugod kita nin siring na paghiling kun an sa tuyang buhay nakakamate nin makuring pagtios. Matindog na po ang gabos para sa pag-awit kan awit sa pagpuon.
ngaran ka nama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos po, nakukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak man lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, sa pagpaurog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katauhan, hinimo mong manitawan sa mong para tubos, asin magpaasan kan krus. Kaugaying orasa na magkanigo kaming makanood, kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Maski dangani na sasambit ini sa kafiestahan in pagbunyag kan satong kagurangnan, bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon nin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tao ang Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw ang hade kadtong panahon o ang Mesiyas na maabot. Hurup-hurupan niya to ang salmo responsoryal na nagsasaysay kan kagadanan nin kagurangnan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Dila nin may inadalan, itinaos ako nin Diyos na kagurangnan. Tanganing maaraman ko, kunano ang sakong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga, pinupukaw niya ako sa pagdangog, sa paghimate, siring sa nag-aadal. Binuksan ni Diyos na kagurangnan ang sakong talinga. Day ako nagtumang, day ako nagtalikod. Ang sakong likod, itinaya ko sa mga naghampak sako. Ang sakong pisngi,
sa mga nabgrabnot kan sakong Barabas. Dai ko tinakpan ang sakong lalawgon sa muda asin sa lutab. Sinusurog ako ning Diyos na kagurangnan, kaya dai ako ipapasupog. Kabaing sa gapo, matagas ang sakong lalawgon. Aram ko na dai ako masusupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag po kakantahon ta. Arnold. Diyos ko, pagaw ta pinabayaan mo. Ako, pagaw ta pinabayaan mo. Ako, Diyos ko, pagaw ta pinabayaan mo. Ako, padaw ka pinabayaan mo. Ako. Pinag-ulog-ulog ako nin gabos na nakahihiling sako. Nagturuya-tuya sinda asin nagtarango-tango. Nagsarig siya sa kagurangnan. Iligtas yanin kagurangnan, kun katuod niya an kagurangnan, agawon siya nin kagurangnan. Diyos ko, padaw ta pinabayaan mo. Ako, padaw ta pinabayaan mo. Pinalibutan ako nin dakul na ayam. Dinaguso ako nin mga tawong kampalasan. Tinusok ninda ang sakong mga kamot asin bitis. Nabibilang ko ang gabos kong mga tulang. Diyos ko, daw ta pinabayaan mo. Ako, daw ta pinabayaan mo. Ako. Pinagbarangan ninda ang sakuyang gubing. Pinagripahan ang sakong bado. Kagurangnan, hare pagrayo sako, sakong kusog, paghumare sa pagtabang sako. Diyos ko, daw ta pinabayaan mo. Ako, daw ta pinabayaan mo. Ako. Sa imong ngaran, irurukyaw ko sa mga tugang. O umawon ta ka sa enman sinda nagtiripon. An kagurangnan umawon nindo na nag-aarang sa iya. Umawon nindo gabos mga aki ni Israel. Diyos ko, daw ta pinabayaan mo. Ako, daw ta pinabayaan mo. Ako. Diyos ko, daw ta pinabayaan mo. Ako, daw ta pinabayaan mo.
ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan nin kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoan niya ang satong kasumbikalang. Siring man, ipinagrurukyaw kan awit na ini, ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipo. Diyos nun ang kamugtakan ni Kristo. Alagad na inya ipinagpadayaw ang sa iyang pagkapantay sa Diyos, kundi nagpakumbaba, naging siring sa oripon, naging siring sa tao. Asin hulit na siya arog kan gabos na tao, urog siyang nagpakumbaba. Inako niya ang kagadanan duman sa krus. Kaya initaas siya ng Diyos, asin tinawan nin ngaran na urog sa gabos na ngaran. Kaya ang gabos sa langit, sa daga, asin sa irarom nin daga, magluhod sa ngaran ni Jesus, asin ang gabos na dila, magrukyaw na si Jesucristo kagurangnan para sa kamurawayan nin Diyos. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Pagbasa kan pasyon ni Jesucristo susog kay San Mateo. Daing panguros. Si Jesus inatubang sa gobernador, asin ang gobernador naghapot. Ika ang hadik ang mga Hudiyo. Si Jesus nagsimbag. Sa diri mong mga tataramon iyan, Mantang siya ay pinagsusumbong kan mga puonin kapadian, asin mga puonin banwaan, da siya nagsimbag. Kaya si Pilato naghapot. Da imo nadadangog ang mga sumbong laban sa imo? Si Jesus da inagsimbag sa anuman na sumbong, ini dakulang ipinagngalas kan gobernador. Sa aldaw na fiesta, ang gobernadora may ugali na magpaluwas nin sarong preso na hinahagad kan banwaan. Igwa kaidtuduman nin sarong bantog na priso, si Barabas. Pagtiripon kan katawohan, hinapot ni Pilato. Si Isay ang butnindo na paluwason ko. Si Barabas o si Jesus na inaapod na Kristo. Aram niya na dahil sa kaurihan si Jesus itinaoninda sa iya. Mantang siya nasa tribunal, ang sa iyang agom nagpatugon. Dai mo pakilabutan ang banal na tawong yan. Kasubanggi, dakul ang tinius ko sa pangiturugan dahil sa iya. Ang mga tawo, sinadol kan mga puonin kapadian, asin mga puon sa banwahan, nahagadon si Barabas, asin ipagadan si Jesus. Ang gobernador naghapot. Si Isay ang buot nindo na paluwason ko. Nagsimbag sinda. Si Barabas.
Hinapot sinda ni Pilato. Ano ang gibuon ko kay Jesus na inaapod Kristo? Nagsimbag sinda gabos. Si Pilato giraray naghapot. Tadaw, anong maraot ang naginibo niya? Sinda gabos urog na nagkurahaw. Ipako sa krus. Kan mahiling ni Pilato na mayo siyang maginibo, at angani nag-uurog ang ribok, naghagad nin tubig asin naghugas kan kamot sa atubang kan katawohan, dangan nagsabi, Day akong sala sa dugo na ini. Kamo naa ang bahala. ang gabos na tawo nagsimbag. Kami ang sumong mga aki, ang bahala kan sa iyang dugo. Huli kaini, si Barabas itinao ni Pilato sa sainda, alagad si Jesus ipinahampak asin ipinako sa krus. Si Jesus dinara kan mga soldados kan gobernador sa pritoryo, asin tinipon ang bilog na batalyon. Hinubaan asin sinanglianin gubig na pula. Nagsalapid nin koronang tunok, ibinugtak sa saiyang payo, asin sa totoong kamot, sarong kawayan. Nagluhod-luhod sinda, pinag-ulog-ulog siya, asin pinagnisihan. Tara, hadi kan mga Hudiyo. Pinaglutaban siya ninda, kinuaan kawayan, asin ipinakol sa payo. Pakapag-ulog-ulog sa iya, asin dinara, tanganing ipako sa krus. Hinali sa manto, isinangli ang dating badok. Kansinda nagluwas, nasabat ninda ang sarong lalaki na taga Sirene, na ang ngaran Simon. Asin pinirit na magpaasan kan krus ni Jesus. Pag-abot ninda sa lugar na inaapod Golgota, ipinainom sa iya, arak na sinalakanin apdo. Ninamitan ni Jesus, alagad habong inumon. Pagkatapos na sa indang ipinako sa krus, pinagbarangaan sa iyang gubing, asin pinagripahan. Dangan nagturukaw, asin pinagbantayan siya ninda. Sa ibabaw kan sa iyang payo, ibinugtak ang sumbong laban sa iya. Ini si Jesus, ang hade kan mga Hudiyo. Ipinako man sa krus kaiba niya ang duwang tulisan, saro sa too, asin saro sa wala. Ang mga nag-aragi, nag-ulog-ulog sa iya, asin nagsabi, Ika ang magaba kan simbahan, asin mapatindog ka iyan sa laog nin tulong aldaw. Ligtasan ang sa imong sadiri. Kung ika ang akin ng Diyos, tumanggal ka sa krus. Siring man ang mga puonin kapadian, kaiba ang mga iskribas asin mga puon sa banwaan, nag-ulog-ulog sa iya asin nagsabi, Nagligtas sa iba, asin dae makaligtas sa iya man sana. Hadi siya nin Israel. Tumanggal siya sa krus, asin kita matubod sa iya. Nagsarig siya sa Diyos. Kung totoong gusto nin Diyos, iligtas siya niya. Hulitas siya man sana, nagsabi, Ako ang akin ng Diyos. Ang mga tulisan na ipinako sa krus kaiba niya, nag-ulog-ulog man sa iya. Poon pagkaudto, sagkod pag alas 3 nin hapon, nagdiklom ang bilog na daga. Pag alas 3, si Jesus nagkurahaw nin makusog. Eli, Eli, lama sabachthani. Buot sabihon, Diyos ko, daw ta pinabayaan mo ako. Pakadangog ka ini, nagkapira sa mga yaon duman, nagsabi, Inaapod siya. Saro sa inda, nagdalagan, nagkuanin espongha, binasa sa suka, ibinugtak sa tukon, asin ipinainom sa iya. Ang mga iba nagsabi, Halat, hilinguntakon si Elias, maligdi sa pagligtas sa iya. Giraray si Jesus nagkurahaw ning makusog, asin naotsan. Ang kortina sa simbahan, nagisi puon sa itaas, sagkod sa ibaba. Ang daga na yugyog, ang mga gapo nagkabaranga, ang mga lulugngan nagkaburuksan, asin dakul na mga bangkay nin mga banal na nagadan, nagbarangon.
Pagkatapos kan pagkabuhay liwat ni Jesus, nagruluwas sa mga lulubngan, nagduruman sa banal na syudad, asin nagpahiling sa dakul na tao. Ang senturyon asin mga soldados na kaibahan niya sa pagbantay kay Jesus, kan mahiling ang linog asin ang gabos na nangyari, pano nin pagkatakot, nagsabi, Totoo man ang God, ini ang aki ning Diyos. Ang pasyon ni Yesu Kristo na sa tuong kagurangnan. pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po para sa paghinanyog kan homilya. Naglaog na po kita sa sabi ta kaning climax na selebrasyon kan sa tuyang kagurangnan. An sa iyang paglaog sa Jerusalem, pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. So digdi sa simanang ini, paghuhurup-hurupan niya tuan sa iyang ginibo, tangani sana na ikaligtas kita gabos sa diklom nin kasalan. Imagine niya to ang sa tuyang sitwasyon kung kita yaon duman sa lugar na kung sain yaon si Kristo. Sa paglaog niya sa Jerusalem, dakul na mga tao anaugma, dakul na mga tao nagkanta, nagwagayway nin palaspas. Siguro kung yaon kita duman, saruman kita sa mabagayway nin palaspas, no? An maugma, makurahaw, makanta, no? Para sa paglaog ni Kristo sa Jerusalem. Alagad, rumdumon niya to, asin makurahaw kita na siya ipako sa cross. Taano? Yan ang kadaklan, yan ang ginigibo kan kadaklan. So mga tugang, ining realidad na ini, maskingon yan, mati niya to ini, nahihiling niya to ini, sa satuyang pangaral daw na pagkabuhay. Kung ano ang ginigibo kan kadaklan, duman kita. Takot kita na masuhay. Takot kita na maiba. Takot kita na ikundina. O kaya takot kitang bayaan kan kadaklan. Mas kinangani, tama ang sa tuyang ginigibo. Kaya, kinokompromise niya to, ang tamang aram niya to, huli sa nasa gusto niya to na makaibanan ang dakol. Imagine niya to si Kristo, siya nanindugan sa katotohanan. Siya nagkurahaw nin katotohanan tumang sa mga haralangkaw na mga opisyalis kan panahon niya. Mga eskriba sa sinparisiyos, poon kan kapadian, mahapot kita. Kung day daw iniginibo ni Kristo, mamumukla daw ang mata kan tawo. Maaaraman daw ninda ansala sa mga ginigibo kan panahon niya. Siring man sa satuya mga tugang, kung mapirmi kitang sunod-sunod, dawa sala, huli ta iyo ginigibo kan gabos, magigidaw kitang instrumento kan pagkamuklad kan mata kan tawo sa katotohanan. Sa paghuna ko, dai,
taano mayong nangangahas na magtaram nin katotohan. Iyon yan problema niya tuungon niya na panahon. Takot kita na manindugan sa katotohan. Takot kitang magtaram tumang sa kadaklan. Remember mga tugang, ang satuyang paglakaw sa kinabana ini, preparasyon. Preparasyon para sa satuyang kaligtasan. Ano ang satuyang mapapala kung matapos ang buhay niya to sa kinabana ini, na mayo kitang ginibo susog sa kabuutan ni Kristo. Kaya, ano ang challenge digdi sa satuya? Arugon niya to si Kristo. Maski masakit, maski matakot, maski sabihon tang ikundi na kita, maski sabihon tang susulo-sulo kita, ang importante nagtataram kita nin tama. Ang importante naggigibo kita kan sa tuyang obligasyon. Hilingon ta mga tugang ang sa tuyang natura. Bilang tao, dahil man kita ginibo, tangani na itago ang katotohan manunungod sa satuyang kagurangnan. Kundi ginibo kita tanganing magdaranin barita sa gabos na nasyon, magdarakan sa iyang tataramon. Ang sa iyang tataramon katotohan. Kaya saro ang satuyang obligasyon, brother, iyon magdaranin katotohan sa bilog na kinaban. Regardless kan sitwasyon o kung ano pa man na konsekwensya kan satuyang gigibohon. So mga tugang, si Kristo naging instrumento tanganing mamuklad ang mata kan tao, siring man sa satuya. Maging instrumento man kita, tangani na ang katotohan iyo ang magdanay. Dahil kita madaog nin supog, dahil kita madaog nin kung ano ang sasabihon sa to. Araman niya to, ang maray na manera sa pagsabi kan katotohan. Araman niya to, kung paano niya to ini maisabi o maipahiling na mayong nakukulgan o kaya mayo nin nararatakan na dignidad. Di ba? So, aram tayan, ang kaipuhan ta sana disposition, strong disposition, firm conviction na kita na mga tagasunod ni Kristo madara kan katotohan sa satuyang pang-aral daw na pagkabuhay. Kaya magpasalamat kita mga tugang kung sa satuyang sa diri mismo handa kita na magdaranin katotohan, magtaram nin katotohan. Paladan kita, bawo kitang harayo sa ginibo kan kagurangnan. Asin kung kita man nadadara or daradara kan mga nangyayari sa satuyang kapalibutan, dawa na ngani sala, hirak man sa sato. Alagad, kita gabos, may pag-asa. Buhay pa kita, inaapudan kitang magsunod sa kabuutan kan kagurangnan. Igwapang oras, igwapang pagkakataon, kayatang baaguhon, kayatang likayan, sabi kayan, kayatang labanan, ang mga nagdadaog o kaya nagtatago nin katotohan. Kaya ipamibi niya to mga tugang, an grasyang ini na itaw sa satuya, na kita ng mga tagasunod ni Kristo maging tunay na tagadara kan sa iyang katotohan. Hulita sabi ta nga ni pirmi, ang katotohan iyo an mapalaya sa sato. Matao sa tuya nin katuninungan. Matindog po. Ang lalapang langit na sundagan.
pamibinin banwaan, napakusog kan tataramon asin halimbawa ni Jesus, mamibi kita sa satuyang Dios no na Ama, naan kulog asin kagadanan kan sa iyang aki, magbunga sa to asin sa gabos. Mamibi kita an sa tong simbag, kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa naglilingkod sa simbahan, maibod asin daing takot na magbalangibog kan marhay na bareta, kan krus asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato na Kristiyano, na nakanuod kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalanin paglingkod asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marahay asin Diyos non na sosyedad, na mayonin si Sayman na tinutungtungan, asin kung saan ang mga tao nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaran nin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus, na nagpadagos sa iyang dala nin pagtios, na siya sa nung saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog nin sindakan presensya nin kagurangnan, asin kantabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos, na ang mga maabot na aldaw kan Semana Santa, magin panahon nin grasya para sa sato, asin makadara sato na masharani sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Diyos sa samuyang Ama, hinanyugaan sa muyang mga pamibi, tabangi kaming masabutan ang lingwahe nin pagsarig, asin pagkahirak, pakipag-ulian asin pagpasalamat, nin katalingkasan asin pakasabot, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw na po para sa pagdulot kan mga atang. Narito
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ako, asin sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan pasyon, kan bugtong mong aki, an pagkahirak mo, maging haranisa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtanmian sa imong pagkahirak, na sa mong linalauman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana-daing kasagkuran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako kan bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. Ansa iyang kagadana nagpara kan sa mong mga karatan, asin ang pagkabuhay niya liwat nagwara sa mo kan kaligtasan. Kaya kaiba ang gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon nagsasabi. Tiklod po. Kagurangnan ikanangkad banal, burabot nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yeso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhan niya manin kali sa singgararay pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadana sin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Asin nakikimahira kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahirakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Biyerhina ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya moan katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, magindalay natalingkas
sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maog magpaglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin agahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace with you. Peace with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay ka magdagos sa sakuyang harom, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen.
matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi huli kan pagkagadan kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minawaot, huli kan sa iyaman sanang pagkabuhay liwat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Mato ka muna po kita. Ngunyan po, igwa kita ning second collection para sa Misa Pro Seminario. Para po yan sa satuyang mga seminaryo. Siring man po, susog sa deklarasyon kan Catholic Bishop Conference of the Philippines, CBCP, an Domingo de Ramos iyuman an Domingo kan Alay Kapwa. Ang satuyang limos ipapanungod sa mga tugang nyatong nangangaipo. Schedule kan mi sa pagkahapon, balik na po ang dating schedule kan mi sa pagkahapon sa oras alas 4 sa aldaw nin Domingo. Schedule nin pagpakumpisal, padagos po, ngunya na Semana Santa. Igwa po nin pagpakumpisal nagigibuhon sa pagkaaga asin pagkahapon. Pinapagirumdum po ang gabos na sa maninigong pag-ako kan komunyon, kay puhan tabi ang marahay na pagkumpisal. Dakulang pagbasang-basang po, kan sakramento ang pagkomunyon na may mortal na kasalan. Sa Martes Santo, igwa po nin Lenten Recollection, nagigibuhon pagkatapos kan misa sa hapon. Ini po, itatao ni Reverendo Padre Dario Ichepare, ang Direktor Canaga Parochial School. Pag-ayuno asin abstinensya, pinapagirundum po giraray na sa Biyernes Santo, aldaw nin pag-ayuno asin abstinensya. Ang abstinensya iyo po ang dai pagkakanin karne sa aldaw na ipinapangalad. Ang pag-ayuno iyo ang pagpugol sa pagkakan sa bilog na aldaw nin Biyernes Santo. Kaya magpili po kita sa mga 18 above, 18 up, hanggang 60. Kung kaya mo pa, 60 up ka na, mga 80 ka na, kaya mo pa, you're very much welcome. I-offer mo ang sakripisyo mo para sa mga tugang nyato. Ano po? So, pili ka sa imong kakakanon, maayuno ka. Ano po? Di ka man pwedeng di magkakaning dikit. O magpili ka lang, aga, udto, hapon, etc. 7 palabras, sa Biyernes Santo po, igwa na po kita nin 7 palabras nagigibuhon digdi sa satong simbahan. Live po ini. Dangan isusunod tulos ang pagtanggal asin pagsamba sa cross. Pagbunyag sa Pintakasi. Huli sa limitadong espasyo sa simbahan, asin huli kan pagkumpil sa kapiestahan. Ang pagbunyag po gigibuhon sa Petsa 2, Vesperas, asin Petsa 5 kan Mayo, kapiestahan ni Inang Angostia, sa oras po na alas 10 nin aga, sa mga aldaw na iyan. Magpili po sa arinman na duwang aldaw na nabanggit. Dahil magpalista sa opisina, tabi magpalista sa opisina, asin magdara kan birth certificate. Okay? Salamat po. Sa pagtapos kan sa tuyang misa, so may mga palaspas po, bibindisyonan yato. Madigi na lang po kamo after the dismissal po. Okay. Makitindog po tabi. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukon mga payo asin maghagad ning bendisyon sa mahal na Dios. Kagurangnan namimibi kami, hilinga ining sa mong pamilya, na para kaini ang samong kagurangnan Heso Kristo dahil nagduwa-duwang magpasaluib sa mga kamot kan tampalasan asin magtios kan pagsakit sa cross. Siya na nabubuhay asin nagahadi
sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Asin bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, kan Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw asin umawon ta sa Jesus sa nasatong Mesiyas. Salamat sa Salamat Diyos. sa Dios. Diyos maray na aga po sa indong gabos. O, dahil na po mag-abot di gabos. Dahil po magsakat. Tapos pa lang. Tawanan po nindo ako ning agihan sa dalan, ay sa tahaw. Tanganing makabot ako sa urihan. Pura ko magadikit siya na. Sige na po, tawanan nindo ako ning agihan sa tahaw. Tanganing makabot ako sa urihan. Okay? Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa agud paman, pakabanalaan sa imong bendisyon, ining mga langkoy asin palma, tanganing kaming mga nagsusunod sa pagrokyaw kay Kristong Hadi, makaabot huli sa iya sa daing tapos na Jerusalem, siya na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa Hosana sa aki ni David, Hade nin Israel. Hosana sa aki ni David, Hade nin Israel. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pag umawon anadigdi sa ngaranin kagurang nanan. Pag umawon anadigdi sa ngaranin kagurang
Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan.